Horas madi hita saluhutna. Andorak somar saur hita dohot hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Asini roha madi hamu dohot dame nasiat debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hatta naga betul jamita di pertangiangan di bagasa tikion tersurat do di pesalmen 130 sia ayat 1 dohot ayat 10 sahatu 10 ujaha majo isi diturpuki tu tonga-tongata jala tepeti hukma di bagasa rohat tabi songonom ma didok ede sia si David ali Jahuba disulikit jala ditadahodo au sai dibotohodo manang nahudul manang najongjong au gari sian nadau diatusi hodo pikiraku manang mardalan-dalan manang mudu mau disigi hodo au jala takasdo dibotoho aka delaku sudena aidang nah dong nanggusada hata di atas dilaku tongodo ali Jahuba dibotohodo sudenai tole siap pudi tole siap julu dihaliangi hodo au jala dilinggum tanganmu doau tung masurukudo parbinotoan sisongoni diau matibuhudo dak kadung dunganau ai hodo nama noppa akapiaku ditonuk kodo au di bagasa bortian ni dainang madok moleate maau tuho ala ni surung ni pabbahenammu diau na sumurung do aka jadi-jadiammu jala takkas situtudui ditadarohaku datung buni holi-holiku di jolom uju na terjadi au di sihabunian uju na tarsira tau di dalam laut dihiringan manu kau nunga diida akamatam jala nunga tarsurat tupus taham sasudenai nunga binuhul hian akka ari-ariku uju soadong dope nanggusada dibaheni macai arga situtudo akka pikiranmu diau ali debata jala macai torok do bilanganna tuksura nang rajumaku tumorok do nasida sian horsik mulungo tau tong do peau di labung mi ima saatna donga saha porsyaon di bagasan tuhata Yesus ia debata tai ima debata parbinoto nasun manang Allah yang maha mengenal dan maha tahu dangadong nahulip manang nasobinoto ni debata siang mulutta mulai sian ujung rambut satu ujung kaki patardo sudi diadopan ni Tuhani ditikki mangulun manang mulau-lau pehita saluhu nado diboto debata songon naidok ni parpesalmen nakani sai diboto hodo manang nahudul manang najongjongau manang mardalalan manang mudu mau disigi hodo au jala takas do dibotoho akka delaku sudena ima nadia tului jadi apapun aktivitas dan keberadaan pemazmur juga aktivitas dan keberadaan kita semua secara real time manang dalam waktu yang bersamaan Tuhan tahu semuanya dan tidak ada yang bisa ditutup-tutupi di hadapan Allah garisian nadaupe nungga diatusi nadong dipikirata nadenggan manang narwa dipikiratai sudedo bui dideteksi jala diboto di mata termasuk akan tapadok dohot akan naeng sidohono taipe sudedo diboto di mata jadi tumbuh HP canggih ni teknologi ni portibi sinuaeng mulu tauji rupaning memperbandingkan isarana teknologi nabui merekam aka percakapan ni hita jolma doho CCTV nabui merekam gambar alai terbatas do jangkauan ni kapasitas ni memori ni IP adong do limitna jadi nak penau canggih teknologi alai mulu martibakun huaso dohot parbinotoan di debata dangadong nabui mangatasi artina unang adong
nama nengahon hapistaranna, manang mangasahon parbinotuanna. Tago nama di pasere. Aidak terbatas parbinotoan ni debata. Ibana do parhuaso, jala pergugu naso hatudusan. Saluhu do diboto, jala ditadda do dirita. Siatik kinasalpu, sahat tunuaeng roditik kinaro. Jala dakkola sebagian perduru hita ditadda doho diboto. Dakkolan tadda-tadda Soekarno paning tuhatta itu hita. Manang hola tadda rupa daun. Alai luar dalam nihazol mautai, pribadi lepas pribadi, sudido ditadda, jala diboto dibata. Apa yang menjadi kelebihan kita, begitu juga sebaliknya yang menjadi kekurangan atau kelemahan kita. Semuanya diketahui oleh Tuhan. Demikian juga dengan segala perbuatan dan rencana baik kita, serta sebaliknya segala perbuatan jahat dan rencana jahat kita. Semuanya diketahui oleh Tuhan. Tidak ada yang bisa dirahasiakan di hadapan Tuhan. Mulu meredupun hita zolma bui merbuni-buni, alai dia do panituhani patardo saluhutna. Taingok do songo si David meredup si Uria. Sengaja do di paret tahu si David asa dibain si Uria di barisan depan ni parporangan dopak utaraba. Ape asa ido dalanna mate si Uria. Dungi buaton nama si Batseba, jolma ni si Uriai gabe ripena. Nak pesongoni buni sakap ni si Daviti asa unang diboto halak, alai yang go di dibata dang adong nahuli. Diboto do skenario ni si Dauti. Ido ubad disuruh dibata sinatan laho menegor si Daud manang si David. Jadi dang adong na terluput sian pantauan ni debata. Dimonitor do saluhutna. Songo ni parpesal menon nak kening. Manang mardaladalan manang mudu mau. Disigi hodo au. Jala takas do dibotoho akkadelak kusudena. Tole siya pudi, tole siya julu. Dihaliangi hodo au. Jala dilinggum tangam mudu au. Ini manaking na dia limay. Jadi sudi panggul miton ning ulutai. Ditadda jala diboto Tuhan itu. Dungi dihatidakon parpesal menodo muse. Kemahatahuan di debata natung tibu situtu jala daktar dungdung didok di ayat onomi tung masurukudo parbinotoan si songoni diau matibuhudo dakkadung dunganau ima pabuahon naso terjangkau ni parpesalmeni parbinotoan di debata termasuk manangisi pehita daktuk madungdung manang menjangkau kemahatahuan ni Jehovah. Takas domuse dihatidakon parpesal menon. Babua debata do namanopa jala najuma dihuk kita. Didok di ayak puluh tului. Ai hodo namanopa akapiaku. Ditonuk kodo di bagasan bortian ni deinang. Ala debata do namanopa hita. Ditadda jala diboto do saluhut taringot tu diritawi. Dongan saha persyaon, molo ditadda jala diboto Tuhanido saluhut taringot tu dirita. Nuaeng ahama si hanguluhonotta siat turpu jami taon. Marhite turpukon disosoho do tuhita asa tapahobarma sadok ngulutai tulomo ni rohani Tuhan. Unak tapahobar tulomo ni rohatta manang tulomo ni rohani portibion. Alai tulomo ni rohani Tuhanima tapahobar saluhut ngulutai. Ima sada namatce arga si hanguluhonotta siat turpukon. Artina manang dia penata sakapi manang nataula tapahobar ma saluhutna tulomo ni rohani Tuhani. Jala tapaserek marohatta di adupan ni Tuhani.
Jala mula dong akka rencana manang pabahenan nasotama dia dopan itu Tuhani. Jaloma tatopoti tu Tuhani. Jala tatanggali mai unak terulang bemuse tu akatik kinaro. Aidanga dong nasobinoto ni Tuhattai. Alai patardo saluhukna dia dopan ni Tuhani. Dungi ditikina jalon ni Tuhani do muse akka pertanggungjawaban sian ganuk pita. Molotongon las rohani sasahalak ala tabba di jalo akka pasu-pasu di nguluna rupaning di boto Tuhani dui. Atik nagabi lam tabba jono do nguluna tu Tuhani. Manang gabi lam medau ala ni pasu-pasui. Di boto Tuhani dui. Ai sipata bui do masa na songoni. Tikki suadong dope soi nama burjuna merminggu. Hape dungadong manang duk terkabul akka pangiduan nai gabi hitunga jari nama ibana muluk tu gereja. Isarana tikki suadong dope mobilna ringgas nomor minggu. Alai dungadong mobilna gabi holan neng merdelani nama ganuk weekend. Tak sanga be merminggu. Ala ninna rohana ditikki weekendido sangat tikina merdelani. Jadi lam jono do dirina tu Tuhani manangdang ala ni pasu-pasui di boto Tuhani doi. Ia soi dung lam godang artana lam basa doi bana marsilehon-lehon manang mengurupi donganna. Manak sebalikna gabi lam hulit di boto Tuhani doi sude. Danga dong nahulip siat Tuhani. Songodido nang akka natapadok manang natasurati di dunia maya sinuaikpe. Akka hatana denggan manang fitnahan nang tapadok marhite medsosi di boto di batado sudi. Mula dong pe akka perselingkuhan nasobinoto ni rumah tanggana. Hati-hati di hadapan Tuhan tidak ada yang bisa ditutup-tutupi. Di baheni tapahobar ma ngulutai tulomo ni rohani Tuhani. Hadanga dong nabuni manang nahulip siat Tuhattai. Jala ditikina ganup do hita muse mempertanggungjawabkani di jolo ni Tuhani. Songonido nang ditikki masa akka hasusan ningulu. Marsak kita marukil songgop akka parsahiton. Sorat pakilala atta mengedupi akka namasa di nguluon. Porsea mahita di boto Tuhani doi. Margugu do hita mengedupi sudi manangdang. Jalamulu hira-hira sotola pita be manaun akka naborati. Tongdo di boto Tuhani narikoti ta urupanna. Ai pergugu naso hatudusad do debatattai. Jadi pada daun dohok parbinotoan ni Tuhani di ngulutta huhu doi manugihong ngulutta asamuba. Alai laos huhu do muse pada daun dohok parbinotoan ni Tuhani laho paposor rohatta. Pabua totong do perduli Tuhattai. Laho mengurupi akka galiotta. Mengurupi akka parukilotta. Asa lubang jala sonang pakilala atta. Di baheni di bagasan posnya roha mata pasaha saluhuk na ngulutai tu Tuhani. Jalaunang manirpang siadalan ni Tuhani. Ati pesipata ikot tuhu kota silang natu hitabi. Ima akasitaonon ala mangihuton Tuhata Jesus. Alai saya tapahobar mangulutai tulomo ni roha ni Tuhani. Jala marsihoho mahita mangihuton debata pergugu naso hatudusani. Jadi, mulupe ikom manau kita setokin. Ala natapahobar ngulutai tulomo ni rohani Tuhan. Ingok ma, diboto Tuhani dui sudi. Nunga ditongos todine tu hita. Asa urupan na hita. Dungi ditikina, gabi si parmonang mahita. Jala hot parjabar dia kaupa lasni roha nasiat Tuhani. Amin. Martangiang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam naung memakulingi hami. Ditadda jala di boto hodo tutu
saluhut na adong di bagasan mulu nami. Ima paposorohan nami, nangurupi hami diak kahagaleon nami Marpamuati maho mida saluhut hahurangan nami. Jala tugu-tugu mahami, asa sayhobar tulomo ni roham. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.